Ha detto che non ce li ha scuri? Non ce li ha scuri? Non hai tappeti scuri? Ma vantene via, non ti vergogni? Cosa vai in giro senza tappeti scuri? Ma tu sei simpatico a tutti? Sì Dammi la cuffia Perché? Vado a fare un tuffetto Vado a fare un tuffetto Vado a fare un tuffetto